Aku pe secara pribadi ngataken bujur lebe man Tuhan, sebab memang liku-liku kegeluhen enda harus sihadapi. Berbagai-bagai macam si man hadapenta, tapi janji Tuhan la pernah nadingken kita. Amin. Ndai ngerana Bapak Gembala ras Ibu Gembala, lit sitik iluhku ndeher bage. Sebab sebaya-sebaya kami kawan-kawan sekerja ndai, enggo senang kal akapna i bas kesenangen bapa ndai. Tapi si man hadapen kami, ih, la ngadi-ngadi maka tehndu. Terus asa gundari detik enda pe. Si man hadapen rumit tambah rumit ia. Tapi puji Tuhan, bereken Tuhan denga gegeh, berarti Tuhan lit denga atena rencana yang terindah bas kita. Amin. Haleluya. Ndai kami agak terlambat karena lit dua tamu reh, habis KSP. Jadi, eraplah perdalanen, Simpang Kota Rakyat, Dalan Jahe, Sagan Tanah. Jadi, puji Tuhan kang, lit ka telu gereja nterem jelma reh banci bagi. Hamba-hamba Tuhan. Jadi, agak terlambat kami ndai seh, labo sengaja, tapi bagem situasi. Nah, bapa-bapa si kelengi kami bas gelar Tuhan, bas kegeluhen selama 46 tahun jalan si dalani kami bas melayani Tuhan. Sada perkara si erban manusia jadi susah. E kal ngenca erbanca manusia susah. Baik ia erkiniteken man Tuhan, la erkiniteken, sada perkara erbanca manusia enda susah, sulit, berat baban nggeluh. Kai? Ketidakpatuhan kepada peraturan. E kal ngenca melanggar peraturan-peraturan si enggo itetapken. Janah aku pe mengalami si e. Waktu aku melanggar peraturan-peraturan nai, gundari cidahken Tuhan em peraturan si bandu nai nina, cidahkenna. Ih, bagenda me kepeken ateku, melanggar peraturan. Kalak susah, aku senang. Enggo melanggar peraturan. Aku nai hobingku erbinaga durin Medan. Keahlianku je lit sitik lagi mbue. Adi durin e kuanggah bage kuteh ia nanam pait ntah ntebu saja, kuteh ia. Kuteh ka ia macik dua pangsa bage. Jadi, bas keahlianku ndai, kugunaken ku bas hal-hal si melanggar hati nurani. Si labo e situhuna isi ukurku, em si kukerjaken. Kecewa kalak, aku tawa. Ban durin e 10 nina kalak bayak dekam, mis kuban si mejilena, kutakam si mejilena kal ia. Haya nina, nanamna nanam pait, adi kalak Tionghoa nanam durin pait, esa kai pe galarna. La soal rega, tapanna bage haya nina. Tabeh kapna. Anak e sekali enggo kam kena. Berarti pernah bandu bage kuakap. Kuakap biasa kam me. Nah ia, panna anakna ndehara kira bage, Medan ah bage dekam berngi jam 10, 11 berngi dekam panna. Haya. Enak, luar biasa nina. Ya, ambil 10 lagi, sama dengan yang ini, nina. Haya, bas ukurku. Oke, kada itu. Mis kutama buat mis. Wah, enggo buen lanai si ndai. Rupa durin-durin e seri. Jadi enggo ahli. Iket cirina. Uluh, baba ku motor. Kita perbinaga baba servis, tapi seh rumah, dilona keluargana, panna, takana. Haya, nggo ringut ia. Nggo ringut ia lanai bas perbinaga ndai, las bingan bingan. Nggo ringut ia ngidahsa, sebab enggo menipes lomina, lanai ia pait, lanai bagi ukurna, maka haya nangka kapeta ayo nenggo beda. Haya, nina. Nah, bas wari enda bapa-bapa si kelengi Tuhan, sada perkara si kusehken man bandu, man banta kerina, segala sesuatu yang membuat kita susah Erbanca melala rumit perbeben kegeluhen, sada perkara ngenca bas bidang kai pe, ketidakpatuhan kepada kebenaran. E ngenca. Sada ayat firman Tuhan dalam ndai Simpang Kuta Rakyat, pasal si enda kang sehken hamba Tuhan, Bernias. Gelarna kuakap-akapndu kalak Nias me, Bernias. Pendeta dari Riau. Ia labo kalak Nias, kalak Palu. Tah suku kai la kueteh, la kusungkun ndai, bukan Palu. Pasalna e, tapi ayatna beda. Kita baca dalam Kejadian pasal 6. Ayatna sioge, sada ayat saja, ayat terakhir dari pasal 6 enda. Nina firman Tuhan, Kejadian pasalna pasal 6, ayatna ayat terakhir. Ayat terakhir dari pasal 6 Kejadian, firman Tuhan berkata, kundul saja kam, ndai enggo latih kam, ndai aku bagi kuinget ka pendeta almarhum Surbakti de kam, kami kundul nai Natal e bagi berngi bage. Masih kuat berdiri, na bage de kam. Iya, enggo berat sekali kursinya nina. Enggo ka na latih tu, kundul tedis, kundul tedis bage si mimpin pujian e. Aku pe gundari bage, segantan hari kam la ka kan teremsa. Tedis naka pengerja, tedis ka kami. Kundul naka, tedis ka kita. Ngum kuat latih. Oh, kuinget mis almarhum. Ih, eng mega minggu berat ai kursinya enam ret. Latih ke begini. Di muda la masalah. Tapi bas kesempatan enda kundul saja kam. Sioge ayat firman Tuhan, Kejadian pasal 6 ayat 22. Nina firman Tuhan bagenda, firman Tuhan bunyinya demikian, "Lalu Nuh melakukan semuanya itu tepat seperti yang diperintahkan Allah kepadanya, demikianlah dilakukannya." Ola baca bagi baca koran saja. Adi baca koran, dagi baca koran kita baca kata bala siangka, aku pada teki bagian. Selo aku ngeran sekap. Lalu Nuh melakukan semuanya itu tepat seperti yang diperintahkan Allah kepadanya. Demikianlah dilakukannya. Adi pitpitken mata de kam. Ih, ateta. Lang adi, lalu Nuh melakukan semuanya itu tepat seperti yang diperintahkan Allah kepadanya. Demikianlah lakukannya. Lalu kai pe aman-aman saja. Tapi mulai si renungken, si nikmati, si mengerti, lalu Nuh melakukan semuanya itu. Semuanya itu apa? Mari kita belajar. Semuanya itu tepat seperti yang diperintahkan Allah kepadanya, demikianlah dilakukan Nuh, dilakukannya. Kai si lakukenna? Labo saja, "Sorak-soralah bagi Tuhan." Dika lagu dikam deba, janah rende pe mabuk ia, langkana. Kai maka kata, "Kukasihi kau dengan kasih Tuhan." Pagi enggo kam ia rubah pe, engko pe binatang, binatang. Kuangi bagi mengasihi Tuhan nina ukurku. Adi kukasihi kau dengan kasih Tuhan, gampang kan due? Kira-kira mudah nge melakukenca. Semudah membalikken telapak tangan nge kan due lagu e. Kira-kira, bapa-bapa si kelengi kami bas Tuhan, lah penuh perjuangan, penuh pengorbanan. Adi egonta denga je megegeh, la mungkin, la mungkin. Kukasihi kau dengan kasih Tuhan. La mungkin, mustahil. Enda me si perlu si renungken bas karaben wari enda. Aku sekolahku nai ngasi SMP ngenca, pe la lit surat tamat. Labo ban la ngasup orang tua nyekolahkenca. Ndai kin aku merhat pe sekolah enda. Pe ka, adi si gundari matematika nindu dekam. Aku la nibo je. La lit hobiku sekolah. Tapi tentang keleng ate, kekelengen kasih. Ndai lit lagu dari mana tadi? Dari, la kusalah inget ndai. Sor kang aku, ke tukang lawang, sor kali aku nina. Ini tukang lawang. Lo Batak Jawa tah kai enda lagu ta. Sor kali aku nina. Sor kali aku ndai. Kai nina, kasih sayangmu kekuatanku. Haleluya. Pas nge. Lagu Kurbakti kok ndai me. Maka di Kurbakti. Kasih sayang, kasih sayangmu kekuatanku nina. Adi e sibahan menjadi sada darah daging das kegeluhenta. Kasih sayang Tuhan e menjadi kekuatan kita. Kita tidak akan memandang remeh siapapun. Ise pe la kita mandang remeh. Sebab engkai kasih sayang Tuhan e kita enggo menerima bas kegeluhenta. Bagi Nuh ndai, sipelajari sitik tentang Nuh, kisah air bah tak bisa kita lepaskan dari Nuh. La banci pisah. Ia akan berdampingan. Kisah air bah dan Nuh. Engkai? Sebab sebelum ayat 22 dari pasal 6, kalau kita baca dari ayat awal, riwayat daripada Nuh enda, maka Nuh enda ikatakan seorang hamba yang taat. Seorang bapa yang patuh. Engkai maka kataken patuh? Kai si ibereken Tuhan man bana arah katana, la lit sada pe meper-meperna. La lit sada pe keluar dari jalur. Bage nina Tuhan, bage kerjakenna. E maka firman Tuhan e man Nuh, ya tetap ya, amin, tidak, tidak. Lebih daripada itu, banna kesimpulan, berasal dari si jahat. Gua kita bapa-bapa. Gua kira-kira. Ndai berkat kami si Simanjuntak nari. Bapa-bapa ka nge. La lit supirku e ningku. Rasi tea ningku. Gelah enggo tehndu ke rumah tangga enda lit peperangen saraf. Ngeri ningen lang nindu, ngeri. Maka enggo tehndu. Melit bage kisah, ih, ngeri ningen lang nindu nina, ngeri kin. Tu kataken, jemat kami si Pakuta Rakyat. Aku la supirku e, nak, dua motor e kari katamu, ras ka kita, ras kita. Enggo ka, nina si dilaki, nen di beruna. Nina, aku la kuidah. La kan aku, la ajar ku lalap ngupi bulang-bulang bagenda teku. La kuidah, nina. Ku ade ngudung man kereta muda, ngomong man kerina. Ya, dege ya, aku terlambat keri, aku terlambat-terlambat, la biasa ningku. Aku tak biasa terlambat-terlambat ningku. Ningku terlambat, kupangan mau aku lari, oke. Jadi, gua dege, nggo ku dapur ia. Nggo ku dapur, nggo jumpa rendarana. I dapur melane bobageng canina. Iya, iya. Nande kabupaten. Kigua ningku man anak kami si nguda, ia lakap betena kujahe, si anu e, Pak. Monja tena nina. Monja kai kine belanja ku pasar kai e. Loang. Ku je. Bage, te, te, dia tah, lo menti mane tah ningku. Lo menti mane, maka lawes kami. Bage mekap nunggu ya perahu te. Padahal sentah khusus bapa-bapa e. Tapi Nuh, sipelajari sitik, waktu Tuhan menyuruh Nuh melakukan semuanya itu tepat seperti yang diperintahkan Allah kepadanya, ayat 22 ndai, maka kai, ada dua hal yang perlu kita belajar di sini. Pertama, e mekap tanpa penundaan kata. Tidak pernah menunda perkataan Tuhan yang diterima oleh Nuh, lalu menunjukkan bahwa Nuh tidak menunda-nunda, la time-timena melakukan apa yang diperintahkan oleh Tuhan. Tidak ada tawar-menawar, tidak ada keluhan, tidak ada penolakan. Nuh tidak ragu-ragu, tidak berkata, tidak ada komentar. Perintah itu dia lakukan dengan segenap hati. Lalu Nuh melakukan semuanya. Si lakuken e labo gampang. Erban perahu 300 meter kari, 300 hasta, 45 sentimeter kok sada hasta, la kusalah. Menurut orang-orang pintar, kok masih 45 sentimeter kok sada hasta. Kali 30, 300 meter. Sekai kak dugdangna kapal e man bana. Jenai la lit mesin. La lit gundari kapi, ceng, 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 jang. Kerina alat-alatna, alat-alat, ya, biasa-biasa saja. Tapi Nuh la pernah mereken komentar, "Gua nge kubane Tuhan, la kap kuangke, begini, begini." La lit, lakukannya terus seperti yang diperintahkan Tuhan. E maka ningku ndai sada si e merbanca kita merhati berat. La patuh nandangi peraturen kebenaran. Kukataken ndai aku ningku ndai. Aku enggo melanga kucerita ndai tentang aku ndai. Kalak ndai enggo kutokoi. Gundari kutukur durin. Tokoi kalak ka aku. Ahli dingen mereka serumah matah. Hai, dah kemari. Enggo ka kutek sada kambanna durin e, kunjile ka kuidah potongenna, iketna e kuidah takar rumah matah, labo macik ngenca, matah la terpan. Enggo haya ningku la kuringut. Haya ningku kuinget sipatku si nai. Oh, bujur Tuhan, ingetkenndu si erbanca aku banci memposisiken diringku kepada hal-hal yang lebih benar lagi. Enda tekad. Seperti Nuh, apapun yang diperintah Tuhan, lakukannya dengan kemampuan-kemampuan yang ada. Nundu min, kai si kerjaken Nuh. Jadi belajar kam dari ayat sebelumna. Kerina si sehken Tuhan man Nuh. Rumit si tuhuna. Asa kai kutndu man persiapenken e kapal 300 hasta, tinggi, lebar, persiapan untuk menanti air bah, rubia-rubia, jantan betina, makanan. Iya, adi kam, iya, iya, kai kin dibe gembala nindu nge ku e. Ena lanai ku terpasang. Iya, ngeri nge nindu. Lang, Nuh kerjakenna. Waktu kita mengerjakan firman Tuhan, apa yang terjadi? Kai si jadi? Bereken Tuhan gegeh bandu, berekenNa pemeteh man banta, berekenNa kelimpahan berkat man banta, kecukupen man banta. Ia si mencukupken kerina kai si la lit i bas kita. Em janji Tuhan, maka kita la jemu-jemu berbuat baik terhadap firman Tuhan. Adi bagi kataku dah, kam ni ukur-ukuri kal, ya enggo me enggo. 70 tahun, tahun si reh kapndu. 4 tahun nari kan enggo 50 tahun pelayanan jah. Tah sempat denga pagi ulang tahun ke lagu tah. 50 tahun pagi pendeta-pendeta lebe enggo harus kudilo. Adi sempat, adi kam jemaat langa gia mungkin. Adi sempat 5 tahun nari maksudku. Adi lang, ya haleluya, hosanna. Sayonara mungkin. Nah, berdalih. Ya bagaimana? Tapi semangat ndai degem, la kal pernah kurang e. La sitik pe kurang, ola pada nepe anak ya, ningku. La pada na kuit mine, nini aku kuit nge rusur. Pernah waktu je pendeta-pendeta piga ikut erban gereja Sagan Tanah degem. Udah suka aku. Kupaku je sada beloti degem, muat ku teruh lanai banci. Adi kau iko kena ningku mentatang enggo mulih ku teruh. Iya. Aku pe enggo ngeri kuakap. Enggo mentatang lanai ngasup nai ndedeksa. Iya teku. Ndabuh nde bage degem isi gak ndusi apa, melanai bo isi pe. Aku ngisi salah. Adi sadar kita, enggo pemulihan. Erkena dilatih. Kesadaran. Bas kesempatan enda, bapa-bapa, pertama ndai ia dilakukan seperti yang diperintahkan Tuhan. Yang kedua, tidak menyimpang. Dikatakan bahwa Bahtera itu dibuat seperti yang diperintahkan Allah. Labo atur Nuh lang, atur e ban Dibata. Bagenda banna kerjakenna. Bagenda banna kataken, kita bapa-bapa mekatep nge dikam. Bagenda ninta, ya. Hei. Bage ndai, bage kutangku ndai, adik nina, Pak, ni setiap pebiarta. La kuteh tah beru Karo bage nge kira la kuteh. Gua beru Karo rumahndu. Ngeri. Aku turangku pe bage. Ku turangku kupandang silihku bujur njatehna. Kupandang ia. Reh ia ku simpang bage, silih tah turang bage. Ia la ku kede minem. Memana tene pagi-pagi. Bage ka wedi bapa-bapa la ku kede gua pe mendak pagi ya, sarapanlah tene, wajar. Gimana lah ya lebe? Kam pe mana tindu mis? Silihna pe langa man. Padahal aku ku kede mende susu, telur, susu kai kerja. Malah ternene. He, jadi aku bage, aku minem aku mis, roti kai. Ni sergang ini, ula man, tengah man sini. Ula bage, rumahku enda ula bage na ban, la banci bage ningku. Ku kede pe lang ningku. Em, ibu nande kabupaten ndai. Kepatuhan kepada yang benar. Si pas. Itu yang dikerjakan oleh Nuh. E maka Nuh, ketaatan Nuh enda, em sada bukti dari imanna, kinitekenna. Kiniteken, imanna e arah perbahanen e teridah tuhu-tuhu, patuh, taat ia. Karena orang taat, la pernah kuidah semakin turun keadaan, la pernah kuidah. Aku kusinggung jenda sitik, maaf ya. Jenda lit jemaat Simpang Utara, gundari Ola Bora. Ia dahina tukang pangkas gereja, Toni Jebue, suami istri. Pindah gereja nari kam waktu meletus Sinabung. Ngandung ateku. Tapi bas ngandung ateku e, erkiteken ia melayani enda tanpa pamrih. Dan ternyata Ola Bora, kami melihat dan mendengar seperti itu. Nen min ia, gua kapndu, semakin kerek kah pengidahndu? Semakin lanai man? Hah? Semakin diberkati. Sebab ia berani, pang ia dengan iman dan perbuatan. Enda la berlebihan, e je jelmana. Ia bas samping gereja ndai buatna, banna je tomatna. Sambil mangkas. Ya, pangkas e pe maju. Maju tak labo, maju tak gentar, maju kin. Adi ka dewa maju tak gentar saja. Kerjakenna saja, tahu aku juga kerjaken. Dia lang, suami istri. Kai pe ning kalak dalankenna. Rani pertama tomatna dekam. Labo lit sada biji tomat pe panna kerina catatenna babana ku gereja enda om nina. Rani pertama om nina, tapi ge keranjang la ni kuinget lah. Kerina beriken. Jadi semakin diberkati, bro. Semakin kam diberkati Tuhan, pakai Tuhan kam jadi berkat. Sebab e janji Tuhan, ketaatan e kunci sukses dalam segala hal, dalam segala perkara. Taat, patuh. Patuh kita la lit masalah, em lala. Berarti la lit masalah. Patuh kita kerjaken pekerjaan Tuhan, lakuken si ngena ate Dibata. Kompas kalak kang pe kita, maka tehndu. Ngalamindu si e nindu, kualami. Kelewang bage nindu, enggo. Hanya si je teridah keberanian singa la guru. Adi kelewang nindu, jangan biar singa. La mbiar. Sekali padit, mistak nge kerina e, mekin. Jadi, gua tendu nina, kuda. Gua kila kita tendu aku ningku ka. Tandai nina. Ditandai lo ka main kelewang ningku. Nanami kerina. Tapi puji Tuhan. Sebab kai si kerjaken kita, ise pe sungkun, kerina je pe sungkun, la lit salahna. E maka Yesus, maka ia berani mendobrak segala hal karena hidup benar di hadapan. Tehna kai si kerjaken e benar, la salah. E maka kai pe si man hadapanna, la ia mbiar. Jadi keberanian enda timbul ia dalam hidup benar. Bapa-bapa si kelengi Tuhan, e maka kita kerina bapa-bapa wilayah Sibayak ini, mari kita belajar. Dari segi kecil, dari perkara si kitik, belajarlah kita taat nandangi kebenaran. Kebenaran firman Tuhan. Adi tuni tandai sang, sada kari kemekuah ka kal ateku. Mekuah ka ateku megi tuni merenda. Om nina, kai nak ningku. Mbaru ngaji ndai, ndarat kam du, buatna sepeda motor showroom nari, mbaru. Kredit engko je ndai, gelo kusungkun bagena. Kuakap me kredit mena, we. Kuakap pe bage, sebab adi cash ni waktu si ndai langa kuakap yang asup. Kuakap, ne pas nina, ini, ini. Jadi kayak benar nang kuandu Honda ndai, Supra ndai mbaru. Pinjam preman kereta ndai. Pinjam preman. La pada kutaken ise jelmana. Pinjam kereta sekarang nina. Adi, ia mah sadar kang, ya aku tandang-tandang kang ku jenda. Enda, orang-orang terkenal kang jenda, dia la pangia, la meresa, berikan no. Banna kandung ngelangsir kandang manuk. Tawa kam, aku sedih kuakap. Bage nak ningku, ue nina. Sada motor kandu, sada kol diesel kandu baba ku jumah, kereta mbaru du kami, megi-megi pe megogo ateta. Lu bage nak, sabar nak. Bage kang izin Tuhan man bandu, sabar. Lit nge kerina kari ban Tuhan jalan keluar ningku. Semakin isi ngatakenca Ayub nge, semakin aku ditindas, semakin aku di berbagai-bagai hal dibuat orang, aku keluar bagaikan emas yang murni. Em kuban penghiburen. Janah buat penghiburen. Kata Dibata nari nca hiburen, la lit nasi deban. Merawa nindu, la terlawan kita ia. Lanai banci. E nari ngenca, hiburkan hati susah. Ikatan terlepas. Masih makin kerek kah ia? Lang. Semakin diberkati Tuhan. Bage pengalaman kami i ja. Adi merena megogo ateku ia, tunin laus kali ateku ka. Mendari ku kam gantiken Tuhan kang ia, reh kang bage ia. Adi kita nggit hidup benar, berkenan di hadapan Tuhan, igantiken Tuhan kang si kerina kepeken. Penghiburen-penghiburen baiken Tuhan sebab kah lit kang kalak-kalak si mulihi kata dia. Sebab dahin Tuhan e la dahinku, la dahinndu, kerina e didasari iman dan perbuatan kita terhadap Tuhan. E maka bapa-bapa si kelengi Tuhan, salah sada bukti bahwa kita beriman percaya man Tuhan adalah melakukan perintah, mentaati perintah Tuhan. Ola nai setengah-setengah. Ola nai pekulah-kulah. Pekulah-kulah berat. Kunggu kuban keputusan bagi istilah reklame. Segala sesuatu yang tidak benar, putus hubungan dengan nyamuk. Mau lagi aku. Adi e si kerjaken ban Tuhan perkara-perkara, ih, luar biasa. Ih, pembelaan Tuhan. Amin. Pembelaan Tuhan icidahken nyata bas kegeluhenta. Sada kali mungkin 4-5 tahun lalu, reh senina-senina Pancur Batu di Sembilang sekitar nina ulang tahun ban tahun baru kempu-kempu ni Bulang Guru Singa. Oke ningku, tidak masalah. Silakan. Salah sada. Ban tahun pertama, enggo babena cimpa ras mumbang ku kebunen. Si hadir je piga-piga pendeta. Eh, tahun si reh enggo me ia sajam ningku. Ngadi. Si erban je bayak ngkepe, tapi enggo kala teruskenna, berarti rencana Tuhan. Ngadi. Kedua, anak beru kami bayak ka ia, terkenal medana bayak ia nina. Oma tengah, ai tahun enda siban sada pertemuan, pertemuan anak beru ras kalimbubu. La dalih makan-makan bersama, okelah. Lang pe perlu, nai kita sitandan ningku. Tapi aku di prinsip. Kalau menyimpang dari kebenaran, saya akan tolak mentah-mentah. Man, kuburen man. Enggo banna gendang. Oke, gendang lo dalih. Adi banna di gendang je, "Kukasihi kau dengan kasih Tuhan." Nah, kaji ndir, suruh ngaku esok kita biasa nih menari seperti Daud menari. Oke, tapi banna gendang seluk. Wih, maka tah, aduh. Gendangna tah gua musik laku tah isi pemusik je tah na gendang. Tah kai tiri, tah, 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 enggo mulai ngujah-ujah deba. Oi, enggo, ih, enggo sambar ateku. Enggo bas, lanai pas ateku, kudahi perkibot, bage perkibot, pengadi kibot nai ningku. Pengadi kibot nai ningku. Membiari aku lo tandaisa. Si nuruh sandai Ginting merganang Medan nari, Deli Tua nari. Lalap la pengadi ngeng, ngeng, ngeng. Sintapi wae rumah ningku. Oi, ku gejek je. Sintapi ningku, sintapi ori. Pengadi ceng, ngeng, ngeng, nina. Enggo nen anak beru ndai aku. La ndekahsa, mate nak ndai. Labo kutotoken mate. Jadi hidup yang berkenan di hadapan Tuhan, labo saja masalah berkat icidahken Tuhan banta, tapi peristiwa-peristiwa yang dahsyat luar biasa, ate Tuhan cidahkenna pembelanna man banta. Amin. Tepuk tangan man Tuhan, bapa-bapa si kelengi Tuhan, makana ola nai kita ragu-ragu, hidup seperti Nuh, lakukan perintah Allah tanpa ada komentar, tanpa ada sungut-sungut, lakukan saja, maka kita akan melihat pembelaan Tuhan e luar biasa dalam hidup kita. Bas kariben wari enda, kami sangat bangga di banci wilayah Sibayak enda untuk KSPP, pimpinan-pimpinan gereja wilayah Sibayak enda sangat menjadi berkat kepada wilayah-wilayah di seluruh wilayah Tanah Karo. Jaga kejuaraan e. Mendapatkan juara mungkin gampang, tapi untuk mempertahankan juara dunia tetap selama-lamanya, susah. Mari kita berjuang. Haleluya. Haleluya. Bapa-bapa Sibayak, kunen wajahndu si hadir e. Memang lanai bo melala kal tehndu langkah-langkah si luar dari kehendak Tuhan. Si hadir e rusur maksudku. Jadi sekali, dua kali nca setahun, banci nge berubah ia. Tapi kunen si hadir e bas wilayah tenda, wajah-wajahna dekam, ya, slow tapi pasti ya. Haleluya. Haleluya. Lako kam serari-hari, bage maksudku. Lako tehna melala kal liku-liku hidup. Jadi bage ya, bagelah. Bagenda si ban ya. Mesekel senangna kal siakap. Enda lang telu biji empat pendapatna. Lagu-lagu e pe sendah memberkati aku. Oh Yesusku, kucinta Kau selamanya. Ish. Haleluya, masuk. Aku cinta, aku pe mulai pudar. Guyon ya, guyon. Biring la megegeh dalan gundari. Renungken ya, ola bigi-bigi saja. Jadi mereka kam kai pe bage sikap banna. Dalan megegeh ia. Ukuri bage. Ih. Ada ka tepat ban nemon ingan sabun e pe teku. Ingan sabun paling tepat inganna. Memerap ia bage. Kurenungken we la ku merawa. Oh, bage metua teku. Kukur-ukuri ka, adi la mbarenda kami seri tuana, ntah la bage teku ka. Enda seri ka tuana, me enggo gegeh pe seri ka ia. Jadi, e kerina enggo lanai bersih tunai. Jadi, ngudan mbarenda 20 tahun me la bage sifatna bangku teku enda, aduh si nahe ku ini aku me lunen. Enggo seri gegeh, enggo seri tuana. Aku 60, jalan 70, dia jalan 69, harus kam seri. Jadi, mulih kurenung tunduh ia berngi ku jemak tan e, enggo pake sarung tan kuidah. Sarung tangan ni kulitna nge maksudku, la sarung tangan. Kulitna enggo bagi sarung tangan ia. Ih, dungna dekam mekuah tu, ih, bagenda berbalik pikirenku mulih. 46 tahun jalan ia ras aku. Bage kal dekahna ena gernakanku. Bage kal ia dekahna nuci uisku. Ih, sayang kal kam Biring, tunduh ia la gina, sayang, sayang. Kuah ateku enggo. Gua kita bapa-bapa, ntah nembehta denga buen, ntah gua. Adi nembehta denga buen, sadar kita bapa-bapa. Amin. Sadar kita, kesadaren e ngenca memulihkan kita. Tanpa kita sadar, e la lit jelma pas. Ayub ndai, Nuh ndai, bekerja siang malam. Berngi beritana, beritakenna kata Dibata, "Tobat min kam bengkila, mama, mami. Dibata ate ngukum doni sebab kejahaten manusia enggo seh ku Dibata, lanai lang-lang buena dosa manusia," nina. "Bani jang muno," nina jelma si nterem. E pe kerjaken nang lalap, suari kerjaken nang ka. Sem, Ham, Japet. Mari nakku, dahin kita, silakoken kerja kata Dibata e nina. Kerjakenna, dalankenna. Kerja keras ia. Em, erbanca Nuh masuk Bahtera, sekolah minggu nai lit ende-enden. Seh sagundari, kuinget je. Lit nina ende-enden sekolah minggu, waktu si ndai ngajar guru sekolah minggu dekam, hebat kuakap. Ia ngajar sekolah minggu, guru-guru sekolah minggu kami nai, tahun-tahun 60-an, 60-an dekam. Pakai gambar-gambar. Lit gambarna gua Nuh erban kapal. Maka lit laguna. Nabi Nuh dan istrinya, nina. Tiga anak lakinya, naka. Tiga anak mantunya. Kiam ka guru e, masuk dalam bahtera. Jadi anak-anak di bage bakal mi masuk kal ku bas beltek ne. Kukurna maksudku. Aku nari asa ku lagi. Lalu hujan turunlah, naka. Lalu hujan turunlah. Lalu hujan turunlah. Lapan orang selamat. Sekai dekahna kak ndu menginjil Nuh ndai selama 120 tahun. Lapan orang selamat. Isi dekam. Ngeri. Erbanca jelma e tek. E maka banci kita puno bage teremna dekam. Sada mujizat Tuhan luar biasa banta. Haleluya. Tepuk tangan man Tuhan, Bapak-bapak. Mujizat Tuhan terus Tuhan nyatakan kepada kita bagi orang yang taat kepada firman Tuhan. Yang patuh kepada firman Tuhan akan diberkati. Anak cucumu akan diberkati oleh Tuhan. Janji firman Allah pasti akan digenapi kepada kita. Anak kami lit i Kalimantan Timur. Telu anakna, Zakaria, Maleaki. Ia labo hamba Tuhan, tapi pelayan dalam gereja. Ketua rayon di gereja. Ada lit gundari sada pemain musik, Melpal Sikerlaki. Enggo pemain musik nasional. Karena setianya melayani Tuhan, anak, istri, setia, patuh. Dia lit sip kerja, malam, pagi lit. Si luar biasa kuakap, ia masuk malam. Pagina hari Minggu, biasana hari malam kerja, besok istirahat. Tapi malam Minggu kerja, Minggu ibadah. Ih, luar biasa kau. Sada bulan kami jah kuidah bagaimana keaktifan dalam melayani Tuhan. Reh nina Melpal enda, "Davin, ini musik saya kasih sama kau, dekku." Berekenna keyboardna. Melpal pemain keyboard nasional enda. Ia me kak ndu guruna, la kak ndu pintar nari. Hah? Pasti pintar. Ahli musik. Berekenna keyboardna, habis belajar, main. Kai? Karena orang yang taat, seperti pujian kita berkata, apa yang kita tidak pikir, itu yang dibuat Tuhan. E maka bapa-bapa, buat keputusan. Sada pe kita ola nai keluar daripada kebenaran firman Tuhan. Buat keputusan. Kita mau belajar taat patuh terhadap firman Tuhan, termasuk kepada Bapak Gembala. Amin. Haleluya. Amin. Haleluya. Gembala enda labo hebat, tapi ia utusen Tuhan. Sipatuhi. Aku pimpinen nindu, aku patuh aku. Biarna aku esa senina bapangku pe. Si kebenaran. Bapa senina langa tentu benar. Kai perintahna bagi bahan pertemuan ndai. Melala kap korban ndai tapi menyimpang dari kebenaran firman Allah. Saya stop. Berapa bulan kemudian, tadingkenna, tehndu kai si tadingkenna. Teruh ingan medemna, sen, tah gua maka bagi kuak jelma siah ndai. E Ginting Suka e. Teruh medemna bage tehel bage. Dat bas lit 20 miliar je bage. Teruh ingan medem. Man kai me? E man bayakna. Ia, dia kita deka mula bage manin sampatin ku Sagan Tanah. Terdualah ge kam tukurndu kursindu dekam. Sagan Tanah enggo ka je lebih mewahnya idah daripada 20 miliar susunndu teruh ingan medemndu e jadi kai pe lang. Kutadingkenna. Oh, haleluya. Terpuji kal gelar Tuhan e man banta kerina bapa-bapa. Ketaatan hamba, kam ras aku kita ini adalah hamba Tuhan yang melakukan firman. Mari kita renungkan. Segala sesuatu yang diperintahkan Tuhan dalam ayat yang kita baca tadi, dalam ayat Kejadian 6:22 ndai, lalu Nuh melakukan semuanya itu. Kerinana kai setiap firman Allah yang disampaikan kepada Nuh, tepat seperti yang diperintahkan Allah kepadanya. Demikianlah dilakukannya. Bage me ilako kerjakenna kerina kata Dibata ndai. Aku waktu ku Kalimantan kami ras Ibu Gembala dekam. Lawes kami ku pajak, pajak ikan Sangatta. Ia losna kuakap lima kali asa enda di los ikan saja. Jadi ikan si kitik-kitik si kuas ikan si galang-galang, no? Ngelit, labo cakap kar, "Ih, ikan tadi gedang, galang," labo bage lah. E beda kami, tukang koyak lit kira usur pe. Ikan tadi, "Ih, dan kai la kuas galang no kam duni, no, asa ini, no, asa ini kepe." Ya lang, sapa hai galang, sapa hai lit, jah ndai kerina. Jenda aku bas gerbang ndai nggo latih kok dalan-dalan, dalan ni pajak ikan ndai kam. Jumpa kau ras nande-nande je. Babana guni plastik. Lanjana bage, la idah barangna bas. Jage mentah sego bage, tawa ia. Kubuat senku, labo dikotaken buena, asa ngasup kulah. Kubuat senku kubereken, idah Jakaria, kubereken dia, Bu. Ya, ningku. Waloken. Kai kam ndai, Pak? Iya, bereken, memindo-mindo kina. Lah, ndai bina kerupuk kah ndai, Pak? Nina. Bina kerupuk. La ka idah kerupukna ningku. Bina kerupuk ndai, bas plastik ndai kerupuk ndai. Buat ini kerupuk ni sadah, nina. Iya, la kuteh nak ningku. Emang kerupukna la kubuat, sen kubereken. Miskin, kuakilah epe ah. Kai gia lit te, ku bage. Kita gia ma bage ndai bari. Amin. Iya, kita artina bagenda. Waktu kita menanam, kita ingat firman Tuhan, kinget, iya, kata Dibata. Wah, firman Tuhan berkata, benar, ya, dan amin. Waktu kita memberi satu, firman Tuhan katakan, dia balas 30 kali ganda. Kita beri kepada Tuhan, dia ganti dengan 60 kali ganda. Kita beri kepada Tuhan, dia ganti dengan 100 kali ganda. Lawes kan kita ku apa, ku Kalimantan Selatan. Lit si ndai saja Jemaat Berastagi merenda. Gelarna Sembiring Milala ndai tukang panglong nai Berastagi. Pilar Indah, la kusalah. Reh kami ku jah, ih, meriah kal akapna. Ia Kota Tanjung i Kalimantan Selatan. Iya, ningku kam sejeda ma, manlah kita ke rumah, nina. Ya, aman. Man ku rumah. Ia muat mulih ndai mai man kalah kita naka, ia man lalap ateku. Aku man e pe cocok kakak, tapi ola man saja min pagi tiku kau ini. Bage ka ia, tapi la kataken. Tapi puji Tuhan, puji Tuhan. Mami jakin e manina. Ia mekar mama milala ia lau situnar mama, tapi erkiteken ia anak sinukaban, mamanya bangku. Mami ja, ia i Sangatta ningku. Elo bage ma, labo ia ikut. Baba luahku enda nina. Beriken amplopna. Luahku bana nina, bangkung diteku. Bangkung diteku. Dekam ngkuit cape ragu-ragu kita megin. Emang kalau kukuit senanda, secukup. Nina Budiman, berita Budiman. Tanjung nari ningku, berekenna. Adi, ya, akhir kam, ongkos PP kai kerina, enggo la nebo manukuren, enggo bias kerina. Engkai, taburlah, maka kita akan menuai. La nuan, labo rani. Amin. Tanpa menabur, labo rani. Kuan nindu rani Cina di suandu pe labo lit Cina sada batang pe. Mari, bapa-bapa, tengah keluarganta, bas tengah pendahinta, mari belajar taat kepada firman Tuhan. Haleluya. Udah setengah jam itu, kar. Enggo me? Biasanya aku setengah jam khotbah. Jadi, bangkitkan semangat, gelah idah si bayak enda kam. Jadi berkat kita, labo saja diberkati, tapi jadi berkat kita. Man pekerjaan Tuhan. Bagi orang-orang yang membutuhkan pertolongan. Sebab janji Tuhan ini labo dilasahken. Tabur, tuai itu pasti. Pasti ya. La lit lang. Ndai ningku ndai, Simpang Kutarai ke 45 tahun. Ih, hei. Mengeri ningku ndai. Deba kalak kata, "Lang, biasa nina." Ngeri, adi aku ngeri kuakap. Tapi tehndu kai ban Tuhan. Sirban sebagai ndai, mau berkat kerina. Jadi jemaat min ndai kam la bage. La sempat jadi jemaat. Berkat. Deba bage nina, deba bage kau nangka lang ningku. Ola ningku. Oke. Nane banci ban kai pe. Itu katangku. E maka biji mate ola usik. Amin. Haleluya. Jangan macam-macam biji mata Tuhan. Usik, berat. Kai pe reh biji mata yang tek. Ih. Bahkan goreng ke kembung dengan tatak. Oi. Nang maju op nini bage. Ora bisa minyak belanga. Eish, nini bage lang. Op. Em biji mata, jadi kubayangken bage Tuhan ndai, bage Tuhan e melihara aku, bujur kal Tuhan bage dikam. Nak tak iluh ban kelengna ate Tuhan aku. Hei, nu bage dikam, semua ate patal kali ya. Em ban Tuhan gambaren kam ras aku. Em maka bujur kata wari pe sikataken man Tuhan. Amin. Haleluya, haleluya. Puji nama Tuhan. Enda me kata Dibata kusakan banta kerina, Tuhan masu-masu.